Miarsa, umat Hindu Bali katah ngamargiang upacara yadnya pinaka dresta budaya sane katami duké nguni. Sajeroning mastikayang antarnyane pamargi sajeroning upacara adat inucap, baga pecalang desa sayaga katedunang. Silih tunggil dresta budaya sane kapingitang sajeroning pamargin upacara, inggih punika upacara mendak Ida Sesuunan, sane ketah kamargiang ritatkala kawentenan karya ageng, rauh patapakan Ida Sesuunan saking dura desa sane madue paiketan utawi kapurwan. Tetujonnyane antuk ngaksiang sajeroning edan pamargin karya, sakadi sane kalaksanayang ritatkala krama Samuan Kawan ngamargiang edan sajeroning karya ngentek linggih. Upacara mendak kamargiang sajeroning nyanggra pangrauh Ida Sesuunan patapakan saking Pura Pucak Manik Petang. Antuk punika, prawartaka nedunang baga kaamanan pecalang desa, I Made Wanantara, Ketua Pecalang Desa Adat Samuan maosang, sajeroning ngemit pamargin karya sida mamargi antar tur trepti, pecalang maprakanti sareng pecalang desa tiosan saha nedunang sawatara personil. Terkait antisipasi dengan piodalan ring Merajapati, yang diantisipasi dengan pecalang niki terkait parkir, pengamanan indik pelungguhan Ida Betara, sampun kenten terkait dengan lalin di ring lalu lintas ring margi jalan raya. Juliana, Bali TV.